yang baik dan benar. Langkah pertama adalah gunakan masker saat sedang batuk. Seperti ini contohnya. Langkah kedua, gunakan tisu saat batuk. Langkah ketiga, gunakan lengan baju dengan menutup hidung dan mulut. Contohnya seperti ini. Setelah itu kita buang bekas masker dan tisu kita ke tong sampah. Setelah itu kita cuci tangan kita menggunakan air yang bersih. Setelah dicuci kita gunakan hand sanitizer. Sekian dari hasil video saya. Selamat pagi Bu, selamat pagi teman. Wassalamualaikum